Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, Shillong Teer 56 channel-oniko pangnan nirongengamo. Nigimina mijalo jerangan angni on·atgipa house aro ending-ko kal·giparangna cha namen chance ong·ane. House aro ending-o 0 aro 5-ko on·atamo. Jerangan house ending kal·a, house ending kal·gipanade 0 namen success ong·amo. Salantin success ong·enggipa dakenga, house aro ending-demo. Guti ong·jagenchim ong·oba house ending-de namen success ong·amo. Da·ode da·alba anga name dake esapembana ra·batajokmo. First round-o ian 40 kal·a, second round-o 88-ko kal·ahamo. Da·ode ian 0 ending namen success ong·ane. Nigimina da·alba anga 40 aro 88-ni gita esapembana ra·batahamo. Nigimina na·song idea baksa ba jumang baksa meli nikenchim ong·ode kal·e nitaina gita man·gen. Da·ode skanggipa dake mol·molna gita ska. Jerangan gital ong·e angni channel-ko niachim, subscribe ka·embana dakchake donangna gita gualpanabe. Aro video-ko namnikenchim ong·ode support-ko mesokna gita like ka·na gita gualpanabemo. Skanggipa date-ko niangchenamo, da·alni date ian 11, ja 7, 2026. Nigimina ian da·alde 12 kolgrikne. Nigimina kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pachina, normal-o kal·angpachina gita uiatengamo. Da·ode joljol house aro ending-ko nirangna. House aro ending-o baitako ra·baachim. House aro ending-o, house-ora baitako ra·baenga, ian 9 aro 8-ko ra·bahamo. Nigimina ending-ora ian 6 aro 1-ko ra·baha. Iako na·song 96, 91, 86, 81 dakembana tari kal·bone. Ulta pulta dake tari kal·genchim ong·ode ian ming 12 guti ong·gen ne. Na·song name dake tariembana kal·e nibo. Nigimina 98, 89, 61, 16 dakeba tari kal·bone. Da·ode na·song house aro ending-kode ma·siagnokmo. Na·song house aro ending-ko badiako kal·batna nangenga, da·alde anga aganatgenmo. Ian house-ni gitade, ian na·song nikna gita man·enga, 9 aro 8-ko kal·bo. Nigimina ending-ni gitade ian 6 nambate nikenga. Haida na·songni nikanio ia 1 nambate, 1-koba name nikenchim ong·ode, ukoba 6-ni palo batkaleba kal·ataibone. Da·ode ma·siagnokmo, nigimin da·o joljol gutirangko nirangskana, skanggipa hit gutiko nirangnamo. Hit gutio anga minggni gnisan taribaamo. 98, nigimina 92 mo. Iako ra·baha, iako na·song idea baksa meli nikenchim ong·ode kal·bo, meli nikjaode kal·nabene. Nigimina ultagenchim ong·ode ian 89, 29. Indake tariembana, ulta ka·embana kal·e nibo. Na·songni idea baksa meliose kal·bo, melijaode kal·nabe. Da·ode gnigipa ian normal guti ong·a. Normal-o baitarangko ra·baengachim. 82, nigimina 42 mo. Iakoba na·songni idea baksa meliode kal·bo, melijaode kal·nabe. Ultagenchim ong·ode ian 28, 24 mo. Ian dake ultaembana na·songni idea baksa meli nikode kal·bo, meli nikjaode kal·nabene. Iarangsan da·alna ra·bagipa target number-rangde, nisoenggipa sakantiko mitel.